Na abangwana baria bande bana goetana na nse aa bagotebia abanto igoro y'ogokama, Intwe ntotagete gokama ng'ombe, intwe totagete gosoa ekerogo keria iga aria. Gose bono namotagete? Ne chiombe motagete gokama gose negasi motagete? Omanyete ebinto mbire ndoche abanto baito ba seito iga iga abande abarai bachakire bono goteba ng'a nomanyete ng'a tiga torabuta iga abwo, ng'a torakomba erongori etigarete. Aya naro nobochi bonde ndoche bore bokogenda. Gose bono tari boigo? Tiga totebe oboene nobuya. Mogwancha ase engencho nemiaka ebere etigarete, eng'ombe eye Ki yaborire, yanchire tonyekame, tonyekame nonya namanyinga onsi asoke? Mogwancha boigo? Aye ogoteba yaya. Chisegi korwa iga rero amatuko aya, amatimo onsi pi, ne chisegi chionsi pi nkusiaroche, ase engencho naratebete ng'a nkoborire chikura. Abanto aba ko emetienyi ebere yoka, omodeputy president na abanto bande bachire iga amara kianda. Buna omwamura oyo atebire, Omogabane oyio moigoire, igoro inwe toragere egingo, na inwe rende mokaragere omogabane oyio. Togoika 2027 morusie toake chikura, gose bono tari boigo? Na abande abarai ase chingasi ao ao, mbuya mono sana ase ogocha amo naintwe, na ogonkoba gocha amo toria gotebia efamiri eye pole sana. Father Nyangeri mbuya mono ase okorandia kwa torandeirie naende buna gwatotebirie togwenerete koba ase obogima obo. Abanto baminto nagochi koira chidakika ibere chioka gokora enkwana yane lakini ntebe egento ekemo. Kemo nteme egusii keiga enkwana esinini egeswahili ekiara abamura abaminto mbare na abaiseke aba. Sisi eh, kama viongozi Ama wananchi wa pande hii ya Kisii, hatutafuti kitu kingine chochote dunia hii kuliko maendeleo na amani katika nchi yetu, na tunataka tukae pamoja sisi wote. Kupata maendeleo ni haki yetu kwa sababu tunalipa kodi. Gose moroche ng'a namabera bagotororera gotoa maendeleo? Ntorwakane ebango? Omanyete ebinto mbire abarai baito bande bagokora naende ngochia kobikwanera naende bikoreta obosooku ase tore iga iga. Eserekari nigo egochorwa ekore egasi ase abanto. Igo togochora eserekari ekore emeremo, etoe security, ekore amagenderero, naende ebagoakana omoshahara kera omotienyi. Nkoria bare omoshahara? Inki barache goirorera iga ng'a bakorire amagenderero? Egento egasi nere ebagente gokora. Lakini obogambi obo bono, saa hii tukiongea hapa, capitation haijaingia kwa shule. Sababu unajua mimi nilikuwa katika wizara ya elimu na ninaongea na walimu wakati wote. Leo asubuhi nimesema wakati tulikuwa katika mazishi ingine kule, nimeongea na karibu five principals leo asubuhi, hawajapata capitation kwa shule. Tumepeleka watoto shule, hatujapeleka pesa huko. How do we expect the principals to feed and keep those children in schools? Na sasa tukiangalia magazeti tunaambiwa tumepora 24 billion kwa SHA, tumepora sijui bilioni ngapi. Siku ingine niliona ripoti ya eCitizen. Kazi yetu ni kana kwamba kazi ya uongozi sasa, badala ya kufanya maendeleo, kazi ya uongozi ni kupora nchi. Sasa wewe uingie huko, is like Kenya was invaded by a brand of looters in 2022. Yao kazi yao ni kuiba tu, kuiba hii, kuiba hii, kesho naamuka hii imeibwa, hii imeuzwa, ile ambayo imeibwa wanasema tunaiba hii, ile ambayo hawajaiba wanauza. Sasa tukiendelea namna hii, jamani, in another 5 years or so hatutakuwa na kitu Kenya hii, kwa sababu nobody mogoteba baone kere gento bono baminto abanto baminto nkobaboria iga inwe nabo motagete togamberwe eng'encho ekabira Omanyete ebinto mbire ndoche abanto baito ba seito iga iga abande abarai bachakire bono goteba ng'a nomanyete ng'a tiga torabuta iga abwo ng'a torakomba erongori etigarete. Aya naro nobochi bonde ndoche bore bokogenda. Gose bono tari boigo? Tiga totebe oboene nobuya gose bono? Tiga totebe bono iga ng'aki ritang'ani eserekari gegoakerwa chikura etoretere amagenderero. Eyio negasi yabo. Tari togochi goaka amarunsa batokorere egasi. Kere bagoakerwa omoshahara korwa taxes chiaito kera omotienyi batokorere egasi. Gose bono tari boigo? Batokorere egasi ekorekana. Onye mbari gotokorera egasi, barwe ribaga, inche ntayarete gochaka egasi nonya emambia. Abagusii ng'a ng'ende ntige emeremo eye nare gokora inche igaa. Ende inche gochaka esabari, mbora abwo nababorie igo mogantebi? Nairanire ebinto biria nabiraniri, nachire aa bono nachakire esabari. Nachakire gotara moiso onde emeremo narenge, ntagete kogenda kera ekenyoro Kenya, kera egechichi, mbore chikura, naende tosabe chikura, abanto batobwatisie. Igo mbobe torakore? Erio omoerio abanto bamino, iga nkobasaba tobe amo twensi, tobe amo kabisa buna abanto abamo. Totige gochayana okwo buna abarwaire iga chisegi ase engencho chitagwenereti, tokoira abanto bachie korwana ase amatanga are buna bono ekero omonto akoenigwa iga iga, eye tari enchera y'abagusii, bagusii mbari engencho ekabira buna eye. Nonya nabaraiyo abaito abande babwate ebirengo ebiya kobua ebiaito. Tiga tobatebie ng'aki, ee, nabo abanto bagotwara ebirengererio ebiao, lakini enchera eria okonya korama-rama na korwana-rwana chisegi, eki negento gekoreta obokong'u ase egesaku giaito, Naende kerabase kogera abanto baito baatananekane. Omoerio, abanto baminto nabasoroire, timobaisa gwancha gwatanekana, ntobasa gwancha gwatananwa. Narorire chisegi nkorwania iga rero amatuko aya, amatimo onsi pi, ne chisegi chionsi pi nkusiaroche, ase engencho ng'a naterete ng'a nkoborire chikura. Abanto aba ko emetienyi ebere yoka, omodeputy president na abanto bande bachire iga amara kianda. Buna omwamura oyo atebire, Omogabane oyio moigoire, igoro inwe toragere egingo, na inwe rende mokaragere omogabane oyio. Togoika 2027 bairusie toake chikura, gose bono tari boigo? Bairusie toake chikura. Mobwate chikura, mobe ang'e, twebange, esabari eye togende. Naende omonto tabaisa kobatebia gento kende kiao, esabari eye nkogenda tore, gose bono tari boigo? Ntayarende, nabasabire komoranche, motosabere, motobwatisie, togende esabari eye mpaka toike omoerio, naende Omonene Nyasae nabo agotobwatisia. Toigwananire? Mbareke abantebie ng'a togende bonsi kabisa mpaka toike oo. Sha kutibu watu lakini ni kutesa wakina mama. Ulipochukua watamu ya uongozi ulipata wamama wanalipa NHIF kila mwezi. Sasa umeleta eti walipe mwaka mzima. Mnakubali na hiyo? Mnakubali na hiyo? Wewe ulienda shule wakati ulisoma university, tulikuwa tunalipiwa na serikali. Sasa wewe umeleta mfumo atuhesabu kuku uhesabu mbuzi ya mtu, uhesabu hiyo ni mtu aina gani? Hiyo ni vizuri kweli? Ati unakuja uhesabu ng'ombe ya mtu ndio mtu atasoma? Katiba ya Kenya inasema kila mtu ako na haki ya kusoma na asimamiwe na serikali serikali. Hata ukiangalia sura ya wananchi leo, watu wako na obosibonyirete ase eng'encho ya kasongo gose bono moroche oyo, lakini tuko na matumaini Tuko na matumaini sisi pia, sisi pia tumetembea na kijana, tuko na kijana wetu hapa anaitwa Dr. Fred Okengo. Katiba ya Kenya inatupa ruhusa hata sisi kusimamisha kijana yetu asimame, na mimi nataka kuomba jamii ya Homogusii na Wakenya wengine ile kitu tungefanya ndio tuwe sawasawa 2027. Tafadhali muende mjiandikishe kwa kupiga kura. IEBC wanafungua 29 nonde na inu motabayua montebi ng'aki togotara na inu mobeke moregese chikura bakatorerekane ng'a chikura chiaito nchikore ki chisaine abwo ntore amo Naende aye ntokoigwete buna ore smart. Naende ntagete abagusii baminto montegererete, ntagete mobe abanto abang'aini. Ekero Abaikuyu bare korigia ekerogo ki'obopresident, Ruto yaani Moi iga are koira nonya ne chiposti chi'estima Kipipiri, ochiumore epaara engima obataina nkobeka nkobabekera ande estima. Lakini bamotaina egento tokorigia nobopre obopresident. Bono chingaki chiaikire, abanto barire ng'a twasokirie omwana oito korwa, bono baansire goonchokana ng'a nebinto bikorokwa empowerment. Igo okoreta empowerment na SHA tari gokora abang'ina gaki. Tari koratoroseria SHA ritang'ani, amanye gotoretera empowerment. Bono mwategerera buya. Rigori ri'okogenda goaka enkobi na kobeka amaino isiko oseke buya ase omokutano, tiribwirenga? Tiribwirenga? Komogoika omo, Gachagua otatotebeti riria, komogoika ororo, mwaegwe ebesa yaino. Ekiagera egaseti ya rero iga erigete buna chibesa chia SHA echi moroche SHA etari gokora, baibire 24 billion. 24 billion. Bwana Rais, mimi nikizungumza kutoka Kitutu Masaba constituency, ile constituency ya shujaa wetu George Anyona, tunakuambia aibu, mwambie aibu. Bono nkobasaba abana abaminto gaki mbarore inse ekero natenenirie egasi, totagete korina gochia State House naende banyusa gochia inse. Bono tiga twensi pi tobe magega y'omwana oyo ominto okorokwa Doctor Fred Okello Matiang'i. Omogina gogoika nyomba aye gokonya koroisia endagera chikoni konya goteba ng'a Fred Matiang'i president, Fred Matiang'i president. Eh, omogaka gokorura oche aye konya goteba ng'a Fred Okello Matiang'i, Fred Okello Matiang'i. Naende ase ande mogoika rende mwateba Ruto one term. Torosie egento eke torete obopresident gusii. Mwisho, Mheshimiwa Rais Dr. William Samoei Ruto, mimi nazungumza kutoka constituency ya West Mogirango. Wewe ulipochukua hatamu ya uongozi ulipata NHIF ambayo ilikuwa inasaidia watu wetu. Akina mama walikuwa wanalipa NHIF kila mwezi. Wewe ukasema unakuja na hustler, sasa unasema ati walipe mwaka mzima. Watu wa Nyamira mko na pesa ya kulipa mwaka.